Lakhai si Tuliram la constituency ke parlo tengkira langso Lina Tissopi amikar Samsing Tiso lapen dokpi teronpi asupi mate kang tangrong par achor arta ningkan thongkebra kithom Lina Tissopi ningkan isi sose pen keso kememe ajok keso kachelang aphan Karbiang Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang lapen EM Prabhachandra Taru atumalong kirap kachuhang pon keso data bang pi asar bura lapen achor atum pen ke pachini pon atengki Lina Tissopi ajar ke dingkloi pen a keso lake avi kave kidney failure lapen ke keroli sa keso pusi pachini pon keso kachelang aphan alang nitum a hemalong kachupang reng chenong longle phelang do anta chejor etlo lapen keso kachelang dam aphan Nogam Medical College and Hospital along si chelang dam lo lapen hadak un elo pusi Dimapuran si nang pachelang dam aphan toy thulo bon talang nitum keso kachelang dam aphan alang nitum jakong kadure mate tangka maha ke dor det ajok kai ke rad akisung along karjabdun thip abang phu Karbiang Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang lapen duar amla constituency local EM Prabhachandra Taru aphan nang ravek thapusi kisung det ahem tun atum pen kachuningri padopon pen kirap chahang pon Jesemet keso data bang pia asomar bang hini inut aklinga bang arta ningkan sirkep lapen akibia bang arta ningkan trok pusi pachini pon lasi alang keso det ajok la asomar bang hini atuma phanta lo ke pachali dunji aphan anta kasiksak doko kasonlo lasi ke thegiding lapen ning ke metung nang rabjin ning hanga bang pia bang phu kedo anatum sitami la screen along ke paklang pon account number 20281316 973 IFSC code FIN 0000001 along le kirap nang palilote long pupusi tuning report lo matra abang lang gawi tripon bana lo nitum ke dake ane lapan serious ke nitum ke risk abi pusi hampai lang than lo par har lapan kon pusi kon tu sim hospital hatak tak pun pun elo busi bang ka phi tum medical college long si pon tu lo medical college long pen blood thai ni mate avi thai ni lo avi bong thai ange ai ta thon ku lo o ako thai na la na pa thai ko ke bong pho ko ne bong pho ben bong thom thai lo bong thom thai e ben phi o all body ai ta thon puri sina lo all body ai ta thon puri lo o la ke ko kilo ke problem ke la ke abang ko pisi avi ki sang seren ma purute la ke je kidney me do wak de la so kidney ke la ke dak on e nang tum unjin e da gohati gem si poni la pen da ni tum yang ri pha tu na teng pen adwa yong si gohati gem si long lok thai la thai long si ba operation ning kusami ba hadak si ba nang khan ko mate operation nang ne la so da bai chuchot internet kusami ba hadak sang than ko masi ta me paisa ka du pen yo gohati anta chepon thai lo akola pen gohati pen nangai lo adwa list mate dak Gujarat pen naga supply adwai bota me la so list pen jumilai det dak akola la so bang long thulo la so bang long pen ako bong pi det pia ko bong pi bong sok pi bajun det na thi an bang ke la ket ni bang kan nang mi det lo akola ket ni mi det na thi ko kitola ke non bang ke paralyze pen pai long thulo News report Karbiang Live